Mucha gente me critica que me trae su auto para un simple cambio de bujías y yo termino reparándole el motor. Es que con un cambio de bujías yo no le garantizo que su carro funcione, plebada. Por eso mejor tiendo a repararlo o anillarlo. Como pueden ver, este auto ya está bien rayado, los metales ya no sirven y con un simple cambio de bujías no iba a funcionar, así que mejor lo reparo. Y también aprovecho para darle una buena limpiada a toda esta área. Muchos dicen que yo solo lo hago por dinero, que soy un interesado, pero no, miren, a veces también salgo perdiendo. ¿Ustedes piensan que en estas condiciones el auto iba a funcionar? Así que ustedes qué opinan. Le hablo al cliente y le digo que todavía no encuentro las bujías, por eso me estoy tardando. O le digo la verdad que ya casi estoy llevando el motor al torno. Porque las cosas se hacen bien o no se hacen, así que no te le empleones. ¡Sas!